four lane selamlo pu pen lam kekeklang pon nonpu anta jodun-elang. Komatne abang tangka chodet, komatne abang alongle thijok, komatne abang aron re pen amen chethapthot, komatne abang alongle ahemphu vek ta longle anam chelongle pu alam keklang pinglo. Lapen Diphu Circle Office arlo along chethengdut ta dolo. Seta jutpo ma ta jutje, jutdun-e plengdun-elang nonpu anta. Lason thakthaksi non Section 6 along Dakwam Ingti pu alongle along inut kaprek kaprek amen mondol atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum thapdunsi edakvet alongle bangphli bangpho amen klangtanglo. Lapen Dakwam Ingti abang alongle kadokave pen chiri throksi do. Bangso alongle anam chelongledet pu pen Dakwam Ingti abang Kursing Timung along damsi kerap chohangdamlo. Laso atengsi Kursing Timung atum rapdunsi klempilo. Non abangke APHLC atum kerapdun adim anke tangka thapthe. Lapen thap seta 60, 40 aphan ansi pichotji. 40 aphan atangka ke authority atum khangdun chekji pusi kipu pusi Kursing Timung pen ningjepon. SK Probin Rongpi kipu ningkan 30 lote majok sitame patta selam un pusi kipu alamthe sitame Kursing Timung pen ningjepon. CEM Tuliram Ronghang, EM Amarsing Tisso, Karbi Anglong Autonomous Council along Joint Secretary mate Kala Tensing Rongpi lapen Mondol SK atum lapuson keklem kechokche. Non hithi irui ruini angbong jongsi longle ahemphu vek Dakwam Ingti aphan chiri throksi alongle anam thapthe pulotangte aron ateng pen chesokji pusi sodak pen Kursing Timung ningjepon. Youth Congress atum sitame amethang asai hem mate office four lane kaselam along kaparlo pondet pu pen compensation atangka kelongledet aputhak Karbi Anglong Autonomous Council along Joint Secretary Tensing Rongpi ahem athengno along amat kachesongdam. Non ateng pulotangte mo aphi aphi anke Land and Revenue EM Amarsing Tisso ahem lapen CEM Tuliram Ronghang ahem athengno sitame rat atum four lane alongle along kedun pen anam kachelongle atum chesongdam nangkokji asonsi pini Joint Secretary Tensing Rongpi ahem athengno alongsi chesongpon. Kursing Timung pherangke amei kepha aphi kengkeng Youth Congress atum ta Karbi Anglong Autonomous Council along Joint Secretary mate Kala Tensing Rongpi ahem athengno along slogan tok pame pame pen four lane alongle kedun anam mate compensation atangka aputhak kachesong padun. News Desk Report, Karbi Daily News. Nangpipedet ajoine lo bo. Kalang, laso along. Kalang. Ko-an lo ne inut lason adon aphai dak do dak? Nelitum abangke pini ahok lok kechengsi neli pini media korte atum apor te nangpalen thek apot media korte atum aphan suri suri akachoro pajirlo. Lasi ahok lo pini nelitum labangso Krongphli atovar kevang along, Section 4 along kepuri, center, main center boyar along nelitum hadak Youth Congress office do. Lasi labangso office along nelitum office ahem labangso atovar kevan ajoine nelitum office abang nangparupi railo. Tovar kepholok ajoine. Lasi alanglitum pen chingki chethan kadokavelo, alanglitum nangpulo. Labangso ahem abangke kepuri loklo apot padun nang. Lasi labangso ahem alar ke nanglitum compensation longji apot, lasi matha nangne. Compensation kadokave ta neli ko-an ma hisap nang neli nangpiji pu nangkechak nangkechak ajoine pen pini an nelitum ningkan 3 jira ta payment pilo pu pen pini an ningkan 2 ta kepar thupo. Nelitum aphan penap penapdik mo chiklo mo hopta pu nangkechak tot ansi pini arni an tame nangpalitbom. Lasi nelitum abangke non abangke chechak un-elo. Lasi nelitum ta ahok lo, inut banghini chot kali, isi party office lo pute ladak dopik, bang 40, 50 ta sose. Nelitum members do kadokave, riso ejang. Lasi nelitum non kipuji abangke lalo, pini ahok lo nelitum aphan arni arni tame nangpaparbom. Sitame pini arni an tame nelitum aphan labangso compensation nangpithekthe apot. Lasi nelitum abangke pini angbong labangso jira ta payment abang nelitum aphan nangpi nangpo. Jongsi pini angbong jongsi nangpithekthe pulote nelitum abangke pini non kedo chot kali, pini narosini ta doji, nongve ta doji, penap ta doji, labangso jira a-payment nangpipetik abangke nelitum dak doverpo. Nelitum aphan nangkechak kopilo ma, alamsi nangpajume chot. Non abangke Mondol SK atum pen chenglok, Joint Secretary pen chenglok, alanglitum aning chichor alingsi payment kachipi. Pini nelitum office dunjui aphi ta alanglitum ahumpurti chitinbomlang, alanglitum akhi chitinbomlang. Nelitum alangtum akhi le kehang kali, alangtum humpurti le kehang kali. Nelitum ko-an ma kachelong nangji kedo, labangso payment si nelitum kachehang. Ante la party office an Abang ke party pensi non ta kevang lapente party office si kedun. Labangso payment pusi nelitum pini nangchehang.